Taata nitukusiima habw'embabazi zaawe. Nitukusiima habw'okuba oli Ruhanga omurungi. Nitukusiima Mukama, ibara lyawe linyumizibwe lihebwe ekitiinisa. Obukama bwawe bwije, ai Mukama w'abakama. Leka eby'ogonza bikole omu bwomeezi bwaitu bikorwe omu nsi nk'oku bikorwa omu iguru. Mukama nitukusiima habw'ebyotuhaire, nitukusiima habw'ebyokulya byaitu ebya kiro kya hati. Nitukusiima Mukama habwokuba otutwaire mu kwohebwa. Baitu Mukama otujunire mu bubi. Haleluya! Nitukuramya, nitukukugiza, nitukuha ekitiinisa Mukama wange omwomeezi. Baibuli negamba mu Marako esuura ya ikumi n'emu orukara orwabiri naina ngu nikyo nkubagambirra nti ebigambo ebi murasabaga byona n'okwesengerereza, mwikirize ngu mubihairwe kandi murabitungaga. Mukama nitukusiima habw'ekinihizo kyawe kinu ngu obu turasaba kandi tukaikiriza ngu ebintu ebi tukusabira obituhaire biratuhebwaga. Mukama ekiro kya titwizire. Mukama okwikiriza kwaitu kuceke. Ntusaba ekiro kya hati otuhe okwikiriza, ohamye okwikiriza kwaitu Mukama nukwo ebintu ebi tukusabira tubitunge. Hamya okwikiriza kwaitu Mukama. N'ekiro kya hati obu tukusaba Mukama wange Ebintu byona ebi tukusabira, ebintu byona ebya buli omu omuli itwe akusabira ekiro kya hati, leka twikirize ngu tubitungire, ngu tubihairwe, kandi turabitunga. Hamya okwikiriza kwaitu, ai Yesu. Hamya okwikiriza kwange, Mukama w'abakama. Ndeme kugurukyagurukya. Ndeme kusaba n'emitima ebiri, baitu ngumire ha Kigambo kyawe, ngu ekintu kyona eki ndasabaga, Mukama, omu kusaba omu, niinyikiriza ngu nkihairwe. Niinyikiriza ngu okimpaire, kandi Mukama ndakitunga. Ninsabira obwomeezi bwange, ai Yesu. Niinyikiriza ngu obwomeezi bwange obugarwiremu amaani. Tinkugya kurwara. Tinkugya kufa ebiro byange bitakahikire. Tinkugya kufa ntakahikize emyaka ei wambaliire mu nsi munu. Ai Mukama, niinyikiriza ngu eki ekintu okimpaire, obwomeezi obw'ebiro bingi obu ompaire, Kandi Mukama omazirira kubumpa. Mukama ninyikiriza ngu niiwe Mukama omulisa wange tindiseega. Ombyamya omu irisizo ery'obunyansi obuto tindiseega Mukama. Ompaire n'ensaagi omu ibara lya Yesu ninyikiriza ekiro kya hati ngu ebyetaago byange byona obigarukiremu. Ebyetaago byange byona obigabiriire. Ninyikiriza Mukama w'abakama ngu eki omazire kukikora, tinkugya kuseega omu ibara lya Yesu. Tinkugya kusabiriza omu ibara lya Yesu. Sente zirabaga mwiru wange omu ibara lya Yesu. Sente zirabaga mwiru rubaale wange omu ibara lya Yesu. Tindiseega. Ninyikiriza ngu Mukama sente zimpairwe. Ninyikiriza Mukama ngu obugabirizi bwange bwizire. Ninyikiriza Mukama ngu emitaano yange ogigalihize. Ninyikiriza Mukama ngu tindi muceke ndi w'amaani. Kandi byona ebi nkusaba ninyikiriza ngu bimpairwe ekiro kya hati nimbitunga omu ibara lya Yesu. Obusinguzi bwange nimbutunga omu ibara lya Yesu. Obusinguzi bwange mu bintu byona ebi nkukora nimbutunga omu ibara lya Yesu. Okagambira Abrahamu ngu yemerre orole embaju n'embaju, amaiso gawe hoona hagararora nkuhaireho. Ai Mukama, ekiro kya hati ninyikiriza ngu amaiso gange hoona hagarozere ompaireho omu ibara lya Yesu. Amaiso gange hoona hagarozere omu maka gange, omu buswere bwange, omu baana bange, omu bizinesi zange, omu mirimo y'emikono yange, Mukama, nambere amaiso gange hoona garozere, ompaireho. Ninkusiima Mukama, habwokuba itaka ery'amaiso gange garozere, olimpaire Mukama. Ninyikiriza ngu eki kinkoliirwe ekiro kya hati. Mukama ninkusiima habwokuba ninyikiriza ngu omuntu onu owakusaba nanye ekiro kya hati nk'oku akuragura mu bwomeezi bwe, Mukama ninyikirizangana nawe, ninyikiraniza nawe ngu byona obimuhaire omu ibara lya Yesu. Obwomeezi bwe tibujja kugaruka kuba nk'oku busangirwe omu ibara lya Yesu. Omuhindwire Mukama. Ohindwire emigisa ye Mukama ogyongiizeeyo. Mukama omuhaire emigisa, ogigalihize, ogigalihize emigisa y'emirimo ye, emigisa y'ebi ebyakukora, emigisa ey'ebintu ebyakutekereza kukora Mukama. Ogihinguraniizeeho eki eki abaire nanihira Mukama. Ninkusiima habw'embabazi zaawe. Ninkusiima habw'ekigambo kyawe. Ekigambo kyawe kyomeezi. Mukama okwikiriza kwaitu. Oo, nitukusiima, Mukama, habwokuba twine okwikiriza kwingi. Twine okwikiriza kwingi, Mukama. Twine okwikiriza kwingi habwokuba okwikiriza kwaitu okubaire kuceke, okufaire kw'amaani, okufaire okwikiriza oku okuraleeta ebyamahano omu bwomeezi bwaitu, oku okuraleetera esaara zaitu kugarukibwamu. Mukama, byona ebitusabire nitwikiriza ngu tubitungire. Kandi habwokuba twikiriize ngu tubihairwe, tubitungire omu ibara lya Yesu. Webale Mukama habw'obusinge. Webale Mukama habw'obusinguzi. Webale Mukama habw'obugaiga. Webale Mukama habw'itungo. Webale Mukama habw'amaka. Webale Mukama habw'abaana. Webale Mukama habw'okuturubasa ensi kuzimarayo. Webale ai Yesu habwokuba nitwija kuharukira haiguru nk'empungu. Mukama nitukusiima habwokuba nitwija kwiruka kandi titwija kuhwamu maani. Mukama nitwija kurubata kandi Mukama titwija kugwa nsazi. Nitwija kuharukira haiguru nk'empungu habwokuba otuhaire amaani. Haleluya! Mukama nitwikiriza binu byona obituhaire kandi tubiine okuraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.